morning, viewers. I hope all are doing great. Apni khan sob bhal ase bola. Moi aji apni khan ke news nohoi na ekta video la opor te moi apni khan ke update dibole ase. Aru ekta moi message dibo mon ase. Recently, kali porsu moi ekta video saise, screen te sabo pari ase. Tai tu brother Inabo, etu vlog, mixture vlog, tai la channel te upload kurina thakise. Aru tai ke tu Assam te manu khan pura enika attack kurina, tai ke mara tu, etu la opor te video tai upload kurina thakise. Aru tai la etu leg te manu khan mari kena jokhom banai dia tu, etu bi tai screen te dikhaise. Apni khan bi etu video screen te sabo pari ase, short screen te moi etu video lagai di ase. To keneka hoise koile, tai keneka ta manu khan tai ke marise koile, moi apni khan ke koi dibo. As per the report, while he was coming back from Assam, he witnessed one of our Naga brother being beaten up by some people from Assam. He took a video of the incident in an attempt to document the injustice. However, upon realizing this, they turned on him and started beating him up as well at Lahorijan Assam Gate. To tai wapas aha time te, tai Assam pura wapas aha time te, rasta te manu kunba khan, public khan, Naga manu ekjon ke mari thakise koise, Naga brother ke. Aro tai tate video banai thakise, ekta short video banai thakise. To etu tai video bana time te public khan pura etu manu khan kunba tai ke mara la khan etu tai la opor te ahina kile video banai ase, ki karne video banai ase na koina tai ke harass kora shuru hoise, tai ke point kora shuru hoise. Etu piche te tai ke ekta room te loi jai na marise koise. Etu tu tai la muk pura koa lai ase, etu brother Inabo la muk pura koai ase. Tai bi video la, tai la video la link bi moi di dibo, apni khan sabi jai na bhal pura. To moi etu kobo mon ja tu hoile, without any reason, eneka public ke mara tu, tai bi ekta public ase to, tai bi ekta manu ase, tai bi ekta youth ase to. To eneka tai ke mari dia tu, etu tu bishi bia ase, moi condemn kuri ase. Etu tu inhuman act ase, etu tu bhal nai. Kun marise, etu tu janibo napara hoise, etu tu clearly sources te tu janibo napare ase, face bi nai. To etu kun ke blame kuribo etu bi napara hoise. Aro brother Inabo tu FIR bi dalibo thakise, hoile bi dhala nai koise. Tai Dimapur te dhalibo thaka time te, Dimapur police khan para koise, etu tu Dimapur te dhalibo naparibo, etu tu Assam te jaina dhalibi, Khatkhati phale, near phale dhalibi koina police khan bi eneka koise.